perkenalkan, kami dari kelompok 688 akan menampilkan video tutorial splicing fiber optik. Perkenalkan diri dulu ya, nama saya Kalika Pareska. Saya Fianti Febriani. Saya Vanessa Ramadila Mulia. Saya Novia Arifanisi. Saya Lutfi Noval. Selamat menonton. Kali ini kita akan mempraktekkan cara men-splicing kabel indoor fiber optik menggunakan alat splicing. Alat yang pertama yang kita gunakan adalah splicing. Alat kedua yang kita gunakan adalah clever. Alat ketiga yang kita gunakan adalah tang dan gunting. Untuk selanjutnya bahan yang kita gunakan yang pertama ada kabel indoor dengan SC to FC. Selanjutnya ada tisu untuk membersihkan bagian dalam fiber optik, dan selanjutnya adalah protection. Oke, di sini langkah selanjutnya kita akan memotong kabel fiber. Yang pertama kita akan mengupaskan outer jaketnya dengan menggunakan tang. Nah, di sini langsung dapat dilihat ada inner jaket beserta serabutnya. Nah, serabutnya kita akan gunting terlebih dahulu agar tidak mengganggu. Selanjutnya kita akan mengelupas inner jaket menggunakan tang dengan nomor 2. Nah, ini adalah bagian core dari fiber. Dan langkah selanjutnya kita akan menghapuskan claddingannya menggunakan tisu. Silahkan tisunya. Setelah dibersihkan menggunakan tisu alkohol, langkah selanjutnya kita akan melakukan pemotongan menggunakan clever. Di sini dapat kita lihat, pastikan kabelnya dia masuk ke 250 dan juga rentangnya di antara 15 sampai dengan 17. Ini adalah hasil yang telah dipotong. Langkah selanjutnya yang kita lakukan adalah memasukkan protektor ke kabel. Kemudian kita memulai splicing dengan alat splicing. Setelah kita pasang kedua kabel tersebut dalam alat splicing, maka Pastikan core sebelum matabor kita kurang lebih jangan pas matabor, kanan kiri. Dan setelah ini kita langsung coba untuk splicing. Ya, kita klik. Nah, di sini hasilnya 0,01 dB, namun dia memiliki nilai maksimum untuk toleransi sebesar 0,05 dB. Jadi ini termasuk dari toleransi tersebut. Dan langkah selanjutnya kita akan menyambungkan protection. Oke, pastikan dalam protection ini dia masuk inner jaketnya. Dan kita langsung saja masukkan ke dalam alat tersebut. Dan maka dia akan melakukan satu musuh dipanaskan.
ada yang warna merah, berarti itu artinya sedang dipanaskan. Nah, ini sedang didinginkan dulu, ada gambar simbol kipas. Nah, setelah hilang, itu langsung kita buka aja. Hati-hati, ini sangat panas. masih. Dan inilah hasil dari splicing fiber optik. Ingin menampilkan video splicing fiber optik. Nah, perkenalkan diri dulu ya. Nama saya Khalid Gabareska. Saya Novia. Salah ini. Nge-freeze dulu 3 detik, Mas. Kenalkan, kami dari kelompok 6 akan menampilkan video tutorial splicing fiber optik. Perkenalkan diri dulu ya. Nama saya Khalid Gabareska. Saya Fianti Febriani. Afi. Tunggu dulu sekali gini dulu. Dan saya Lutfi Nova. Fail. Yuk. Blue fail, dia belum turun. Si Lutfi. Oh iya. Saya Lutfi Nova. Selamat menonton. Udah gitu aja.